Huriani Tuhan na hinalonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada maruhatta martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani Tuhan hata ni debata na sartu hita dia pala partikeno dienek mai sian buku sada Petrus bidu 5 mamuka mai senaya ono masoho mai sa tuai 10 mahatani Tuhan. Atong patutoru hamuna ma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibu hamu ditikinai. Tingga ko kamuna manasa na hinolso ni rohamuna tu ibana ay disarihod duhamu. Torang maruhamuna dungo mahamu na mawataw do alumuna si bolisi songon babiat na marawang mangalului si boduton na. Gomos mahamu mangalo ibana marhiti-hiti haporsyaw ingot tamu nama dang tarbahin sesonggop akka haporsuhon si songoni nang tuakka hanggimuna na diportibyon. Alay anggo debata na puna saluhut asni roha nang majo hamu tuhasa ngapon na manotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patugun na dohamu dungjolo ditaw kamu satokin haporsuhoni ido yang usahna. Damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus saluhu jolma na adong di portibion totu marragam akasitauno na diadopi. Alay somalna adong dua rumah na mabay jolma marsak na mabay jolma marsitauno. Na parjulu may alani pangalahona nasodingga. Isarana manakko ibana gabi marsitauno. Mabuno ibana gabi marsitauno. Dua kena asing dope. Nasarobang dohati. Alena paduakon akajulma na di portibion tanlumobi akajulma na porsia tu Yesus Kristus. Adong do marsitaunon alani ha porsyon na makaporsya di bata. Takas do tabereng damang dainang di bagasan parngulota di konteks Indonesia pe dia pala partikyanon ragam do akasitaunon natatao. Di palelelele hita di paburu-buru dan di paluasita mardame sona mamuji de bata akabagas joro ditutup akalanggatan parjamitaan di pamago siya nakajolma na somaka porsyay haporsyota di bagasan Kristus Yesus. Damang dainang nenolong di bagasan tuat Yesus Kristus. Dihatan ni Tuhan na mamakulingi hita dia pala partikyanon tung masetakas do diboto Apostel Petrus si taunon na dia niya kajulma na porsiya na gabi pay solat di piga-piga luat di hatihay ima kaluat na marserak di Pontus Galatia kapadia Asia do Bitinia akajul mana porsia gabe didok nasida pay solat dada nasida ala narodisi ale nasida gabe didok pay solat di siala na ha porsia di nasida maka porsia Tuhan. Artinya seperti kehidupan kita sekarang di konteks Indonesia, orang-orang yang dianggap kaum minoritas. Kaum minoritas bukan karena kita sedikit, suku kita sedikit, tapi karena iman kita lebih sedikit daripada orang banyak. Ahmad yang tahun dia kajun mana porsi di palilili jale di paburu-buru. Mamereng selalu naik di tongos Apostel Petrus masurak na patugun haporsa dinasida.
Asa unang sumurut haporsia da kajulma na porsia na marsitaron. Ale asa totong na sida margugu mangadupi aka salu hamaolon naro tubagasan parno dinasida. Ragam dosa si tongna akahata si paingot na pinasa ni Apostol Petrus songon dala di ibana patugun haporsia da kajulma na porsia. Ali namang dainang siyan hata ni Tuhanon nagabi hata si paingoti na sa tuhita suang-songon itu akajulma na porsia didok disi atong patutoru hamu nama dirimu na tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu ditikina akajulma na porsia na marsitaonon dan disuruh asa mangalo dan disuruh asa marporak dan disuruh asa patubun aka perbadaan alai disuruh patutoru dirina tu tangan ni Jehova. Artinya Bapak Ibu, ketika setiap orang yang percaya, ketika kita menderita di dalam kehidupan, dipangido debata tu hita, patutoru dirita tu tangan ni debata, molo olo hita pasahato dirita tu adupa ni debata, togu ni debata, urupa ni debata, baka di bagasan ayat pa onoponon, patibuon ni debata hita ditikina, dan tikita, alai tik ni debata. Napadua udah manggainang di hata ni Tuhanon molo nunga tapatutoro dirita tapasah dirita tu debata didok demusenang tinggal kod kamuna mana sahinol soni rohamuna tibana ay disarihon duhamu. Yang mau dikatakan bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita. Dia menjaga, dia menyertai, dia membimbing, dia beserta dengan kita dalam menghadapi setiap kemaluan. Maka karena itu menjadi sebuah kepastian. Maka mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, benar-benar serahkan hidupmu kepada Tuhan, serahkan kekhawatiranmu kepada Tuhan, supaya Tuhan membimbing, mengarahkan, membantu kita, menopang kita dalam menghadapi setiap persoalan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, di hatani Tuhan ope digobar hebdo akka julma na paburu-buru kita songo babi panor. Digambarkan bagaimana tantangan yang dihadapi orang percaya itu seperti singa yang mengaum. Artinya tantangan itu siap menerkam kita, siap menelan kita, siap menghancurkan kita, siap melemahkan kita, bahkan siap membinasakan kita. Tantangan itu begitu berat, begitu luar biasa. Penderitaan itu begitu mengkhawatirkan. Bahkan kita selalu disorot dari segala sisi, dari segala sudut, supaya kita jangan berkembang. Alai damang deina nang pe paru kilon i songon babia panoro nang mga ronggom haporsyota. Alai dang di pasobu debata hita mardala salaksa mangalwaka hapariron. Di bagasan ayat pa 10 kon alai anggo debata napuna salut asniroka nang maju hamu tu hasangapon na namanotongi di bagasan Kristus pauliulion na pahoton na jala patugun na dohamu dung jolo ditau kamuna satokin hapor suhane. Artinya Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, memang Tuhan izinkan penderitaan itu datang. Tuhan izinkan penderitaan itu terjadi. Tuhan izinkan persoalan itu menghinggapi kehidupan kita. Tetapi bukan berarti penderitaan itu untuk membinasakan kita. Ketika kita senantiasa hidup di dalam Tuhan menghadapi setiap penderitaan, Tuhan berikan kepastian Dia akan menopang kita, menguatkan kita, memampukan kita. Ali dini hita salut na damang dainang nanongan di bagas sa tuat Yesus Kristus. Ahdo nagabi ipola na mangulu. Tuhita dia pala partikeno. Parjolo sahali marhite hiti hata ni Tuhanon
Dipaingot tu ganup jolmana porsea. Asa totong patugun ha porsea na rakdo Kristus. Jangan pernah kita mengandalkan kekuatan kita untuk melawan setiap tantangan. Tetapi Tuhan katakan, Tuhan ajak kita supaya kita menyertakan Tuhan. Asa gabe margogo kita, asa gabe tuguha porsyota, asa gabe dang di out si taunoni kita. Alai ikubudo taluhonota si taunoni rap dohot Kristus. Karena sesungguhnya Kristus sudah memenangkan kita. Karena sesungguhnya Kristus sudah menopang kita. Karena sesungguhnya Kristus sudah menaklukkan segala penderitaan itu. Oleh karena itu Bapak Ibu, percayalah sepenuhnya engkau di dalam kehidupanmu. Hurian nalongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Napadua sanhatan ni Tuhanon nang tiopotta jala piopotta didokdo di bagasan ayat pasyaw ni gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite haporsya. Amanginang di tonga-tongan niya karumah tangga taragam 2 tahun. Aledok di batatu hita gomos meta mangaloy. Tapasah dirita. Tapasah keluarga ta. Tu di bata. Asa margugo hita mangadupi saluhna. Nasa jol mana pasato dirina tu di bata. Dan dipasok bu di bata iban. Tapi terkadang kita yang tidak mau mengandalkan Tuhan. Tapi firman ini mengajak kita. Hatan itu di bata menugihuk kita. Asa totok kita maju di bata. Di bagasan akka parukilota. Asa di bata na mangrupi hita. Mengadupi nasa na masa di bagasan mulutta. Posro hatta. Dunganan ni di bata do hita salhutna. Amin martangyak kita. Muliatin mahu pasat kami Tuhan. Di saluh na dinggan ni basam doa sini roham. Nang madungani jala mangurupi hami. Di paloso hami taruli marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan patugun ha porsyon nami. Asa totong tugu ha porsyon nami nang piragam akah mauno narotu bagasan parmulon nami. Posrohan nami Tuhan. Urupam mudo hami. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madihita salhutna. Salam sehat Tuhan mamasuk-masuk hita.